Institutu Superiór Cristal realiza workshop kona-ba estratéjia ba akreditasaun institusionál exelente. Atividade workshop ne'e abertura direta husi Prezidente Ezekutivu Fundasaun Cristal, Agostinho dos Santos Gonçalves, iha salaun Instituisaun Edukativa Cristal Fundasaun Cristal, Balide, Dili, tersa semana ne'e. Objetivu ba ne'e hanesan atu prevene erru antes que acontece. Ita tenke prevene kedas, eh? Saida mak la loos para kuandu ema mai ne'e, ita-nia di'ak de'it, eh? Aumenta efisiénsia no konsisténsia, eh? Garantia, eh? Buat ne'ebé di'ak ba ema sira ne'ebé uza, eh? Kliente sira, eh? Stakeholder sira, liuliu estudante sira. Ne'e, iha kontestu edukasaun, kualidade ne'e, iha edukasaun nian, maka objetivu atu garante katak prosesu aprendizajen, kurríkulu, jerasaun instituisaun no rezultadu edukativu iha kualidade no tuir padraun nasionál no internasionál. Para buat ne'e mak ezemplu ne'e, atu sá avaliasaun kurríkulu regularmente, monitorizasaun dezempeñu dosente ne'ebé ha'u hanoin imi halo hela, fó feedback ba estudante, husi estudante, estudante fó, ita sempre adia, i auditoria akadémiku no administrativu. Ne'ebé labele ita dehan la'o biasa, biasa de'it. Ha'u hanoin tanba ida-ne'e maka ida be quality control, Benjamin Hamutu ne'e, la'ós de'it atu buka ema nia sala, maibé atu harii kultura kualidade ne'ebé kontínua. Reitór Institutu Superiór Cristal Sebastião Pereira hateten, workshop ne'e atu halo preparasaun ba estratéjia akreditasaun institusionál no programátiku. Preparasaun, sabe, planu estratéjiku ba akreditasaun institusionál no akreditasaun programátika. Ne'ebé oinsá para ita hetan valores ne'ebé hetan valores di'ak para atu prenxe kritérius ou rekizitus sira para bele sai instituisaun ida ke ema bolu dehan akreditasaun exelente, ida-ne'e hotu-hotu be, por ezemplu, iha valores ne'e sá ba programa estudu sira, hotu-hotu hetan valores 361, por ezemplu, valór másimu ne'e 400, iha 361 ne'e hanesan mínimu ba programa estudu hotu-hotu. Mós ba akreditasaun institusionál, instituisaun ne'e, ninia valores mós 366 ba leten. I programa estudu mós hanesan. Se ida menus husi ne'e, ne'e labele be sai instituisaun ida ke ema dehan be akreditasaun exelente labele hetan. Iha workshop ne'e, oradór Dewa Putu Widjana fahe nia esperiénsia ba Institutu Superiór Cristal kona-ba maneira no métodu sira atu hetan akreditasaun ne'ebé exelente. Workshop tadi saya menjelaskan beberapa kiat penting dalam menuju unggul. Misalnya adalah mencermati sebelum melakukan akreditasi prasyarat-prasyarat yang diperlukan atau yang dibutuhkan untuk memulai proses akreditasi unggul. Jadi itu harus dipahami dulu. Kemudian juga harus memahami bahwa meskipun nilai total akreditasi itu sudah memenuhi syarat untuk unggul, tetapi kalau prasyarat-prasyarat lainnya atau prasyarat wajibnya tidak terpenuhi, juga tidak bisa menjadi unggul. Dalam kegiatan dengan Kristal ini, saya juga memberikan materi tentang optimalisasi penggunaan artificial intelligence untuk mendukung akreditasi unggul bagi perguruan tinggi, terutama perguruan tinggi yang ada di Timor Leste. Reprezentante dosente Bernadette de Jesus hateten, workshop ne'e hanesan komitmentu universidade nian atu kapasita rekursu umanu sira no hadi'a kualidade edukasaun iha Timor-Leste. Ami-nia superiór sira, Institutu Superiór Cristal, no mós ba ami-nia fundadór sira ne'ebé ke hakarak nafatin hadi'a kualidade edukasaun iha Timor-Leste, liuhusi ami-nia Institutu Superiór Cristal. Tanba institutu ne'e tulun foin-sa'e sira liuliu iha área edukasaun no área saúde, atu bele oferese ba nasaun Timor-Leste edukasaun be kualidade tebes. Tanba ne'e, ami Institutu Superiór Cristal iha Mehi hakarak sai institutu ne'ebé exelente iha Timor-Leste, i atu nune'e bele fornese kualidade edukasaun ne'ebé di'ak ba nasaun Timor-Leste. Entretantu, partisipa iha workshop ne'e, Vise-Reitór Primeiru, Diretór Programa Mestradu Institutu Superiór Cristal, Dekanu Fakuldade Siénsia Edukasaun, Dekana Fakuldade Siénsia Saúde, Xefe Departamentu, korpus dosentes no konvidadu sira seluk.